jong neli nangkejor pipo. Itum a Karbi Anglong la-an akelang me, la-an ali kacham, labangso alongle sitame, alangli ke ilitum nangkejor pipo abang pulo. Lasi ilitum chini nangji, keche aso aphan pahai nangji nangji. Lapen keche aso atum ke alangtum ning sivet. Ilitum Karbi atum ke, ining kereset sitame, akam abang keklem pudet. Koson ma pulo tangte, non pusitame, neli Diphu kita pulo pun, neli jenpo hem si anchitanglo, la election apharman. Election apharman, nomination kejokji pura paper keselam pulo pun, neli jenpo officer hem kachitanglo, lapen college kethan abang pura neli chitonglo, nanglitum APHLC asong kemesen. APHLC asong kemesen, sitame, voter list abang ingthan tidak nangji. Latum aphan vote nangpachok dunlong nangji. Sitame sakuri abang tidak nangji. Neli ning along ke matha bomlo nang de, college abang ingkoi abang koke lu-ulang. Sitame neli anu pe, alangli college along si than chitu abang ko si kelang sa thakdunlo. Sitame neli thakdunlo, jongsi alangli vote nangkejok aron dolo, a-ot dolo putangte sakuri ta kelong nangji a-ot abang ke dolo sa thakdun. Ahok lo jongsi nangli hajira klem putangte, ahem hem pu ke nangliphan hajira nangkepi nangji a-ot dolo. Apotsi vote ta nangpachok dunlong nangji, lapen akam ta kepi nangji. Lapen itum Karbi atum ke, non BJP along keklem atum ke, ning chiroi thek nangpo. Atheke non, akehai Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ke Karbi Anglong si toverlo. Lapen alangli Bongaon kaningje ke, jumodak thangjanglo. Alangli hadak kaningje kopilo, social media atum angu lapen lam kethan utela jumodaklo. Non-tribal atum aphan, mate keche aso atum aphan, ni krepho angbong, patubidik pen. Patubidik pen ni krepho angbong, medi patta pi-etpo. Anke aripak, kachere tu pak apply ko ano CM pen. CM la, alang lo CM lo, ex CM lo. Akehai, Tuliram Ronghang. Lapen alang lo itu dari sangho tu. Ilitum a CM Barim pen chenglok, lapen alanglitum BJP along klemra pen atum pen chenglok. Kopi pusi non-tribal aphan medi patta pipo pule aripak kachere dolo. Lasi labang chini pemeka nangji, chini pemeka nangji. Jongsi non-tribal aphan medi patta pipo pu kaningje ahut la akehai ex CEM pinang ne sar, netum ke aron ave, Sixth Schedule area ke netum tribal area apot netum inglong aso atum Karbi majority atum si longchot nangji lapen Dimasa Kuki atum Karbi Anglong along kedo atum si longchot nangji pu alang jongsi pudunlo putangte Himanta pusitame isang rang puji. Sitame ne arpu pen, mo next time ne election bithu pen hai thura CEM longledet na pu labangso kamatha pen jongsi alangli ningje haidetlo. Lasi ilitum aphan ke here memelo la non BJP hailo putangte. Lapen ongdung a candidate ilitum Karbi Anglong along pen ithurdun keche aso atum kaningje judak judak alam dolo. Langhin pusitame, Langhin a candidate aphan pusitame pulo je nangtum Karbi avote ke epak ta nangne pu. Itum along ri along nangdun beksi latum latum kaningje ke dak meme alam. Lapen here meme alam. Non nelitum lo, lapen ilitum lo, APHLC atum ke tribal avote si nangchotji pu kaningje atum atheke. Ilitum poster along masi tokdaklo je, hailo tangte. Keche aso atum aphan voter list kangthan number one. Lapen number two abangke, arpong turlok sitame hemprek thangketji pu. Lapen nelitum lo ilitum APHLC atum ke 100% job udak toklo. Neliphan itum amonit neli amen sungselo. Kosonsi nangli election kethurdun ahut lam kaningjepo, 100% job piji, Inglong aso aphan pu. Raju Tisso neke ningkan pho chuvet lo alangli bang pho ne vet kipi un. Amatsi neli thakdunlo lake Sempo Tuson. Joy, sungse. Nelitum APHLC atum government nangseng long tangte, nelitum keche aso avote nangthanpo. Lapen non Karbi Anglong along keklembom keche aso atum government asakori, PWD along, PHE along, Education Department along, Forest along, Irrigation along, dopik, soil along. Apot ang itum nangthan pelo tangte, ilitum Karbi atum si ongdung avote, ongdung asakori longpo. Lapen ladak ke Inglong aso si 100% longpo, 100% ada biji longke. Lasi manghu nangne election kachipahai ji pu amat, job pate sakori amen pen pharo isi an piji pu nelitum chak nangli. Ahok pen chak tanglo. Neli nangtum kangni daji di pilo pen pusi, lapen itu motor pilo pen pusi, neli nangchereng odak lo, kangcheng pen lagi porlo pusi neli rong abang si, jasemet nangchilutpo, an nangtum mon araji di kangni apot chulopiklo neli. Kechengsi malom lam than sote, nangtum ugai ko mene, non abang ke kangcheng pen lagi porlo neli mane chirpiklo, lapen neli pen bang rapet, la aphan kangni tu kangcheng ko, ulo. Lasi nelitum nangpidong ne apot dia chehanglo. Lasi non kejutsi ke nelitum APHLC a candidate bang krephi aphan nangchongvai ra, mate bang kre-kep aphan nangchongvai ra, nangpahai ra, council nangpadu longtha, lapente kedamtang BJP asorkar pen longri kep kejor apot nelitum aphan nangpachinang longtha pusi neli nanglitum aphan kadokave aphan nangpilo, lapen neli aphan nangpahai ke po neli chethe pensi neli, lamthe lam than pensi ingkoi koklo. Kardom. Choro parpiklo, ilitum asra perajok, ilitum mesen alam.